Ya, coba. Tangannya masih. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur lan nutura sapa sira abdana ing kawula ingsun Ayyuba rupane Nabi Ayyub. Idnada ing dalam nalikane ngundang sapa Ayyub Rabbahu ing pangerane Ayyub Anni suningsun ai bi anni tegese kelawan suningsun masani iku ngenani ing ingsun asyaitanu sapa syaitan binusbin kelawan kangelan durin tegese kepayahan wa adzabin lan pilara alamin tegese pilara wa nasaba lan nisbataken sapa Ayyub zalika ing mengkono nusbin wa adzabin ila syaitani maring syaitan wa ing kanat lan senajan ana opal asya'u pira-pira perkara kulluha yaskabene asya'iku minallahi sangking Allah. Kenapa? Ta'adduban karena tata krama mahu ing dalam sertane Allah Ta'ala. Di Nabi Ayyub itu kan diberi cobaan oleh Allah, ya, diberi cobaan, diberi penyakit dan sebagainya. Tapi ketika berdoa, itu Nabi Ayyub menisbatkan bahwasanya penyakit-penyakit tersebut adalah disebabkan oleh syaitan, walaupun sebenarnya itu adalah Allah yang memberikan penyakit. Karena apa? Ta'adduban. Jadi orang kena terlalu lempeng juga. Itu namanya adab. Waqila lan den ucapaken lahu maring Ayyub urkud mukula sapa sira idrib tegese mukula sapa sira birijlika kelawan sikile sira al arda ing tanah fadaraba mangka mukul sapa Ayyub panabaat mangka nuli nyumber apa ainu ma'in kahanane banyu atau sumberan banyu apa ainu ma'in sumberan banyu faqila maka diucapakan maring Nabi Ayyub hadza mughtasalun hadza utawi ikima iku mughtasalun amarane panggonan adus maun tegese banyu tasilu kang adus sapa sira bi kelawan ma
baridun kang adem, wa syarabun lan minum, tasyrabu lan inuman, tasyrabu kang minum sapa sira minhu sing syarab, fagtasala mangka nuli adus sapa Nabi Ayub, wa syariba lan ngunjuk sapa Nabi Ayub, fadhaba mangka ilang anhu saking Nabi Ayub apa kullu dain saben-saben penyakit, kana kang ana apa da iku bi batinihi ana ing dalem batine Nabi Ayub, wa zahirihi lan zahire Nabi Ayub, anggota zahire Nabi Ayub. Jadi Nabi Ayub itu pernah dicoba oleh Gusti Allah, ya. Para nabi, para solihin itu biasa dicoba oleh Gusti Allah, ya. Cobaannya berat-berat, termasuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi juga berulang-ulang sakit, ya. Pernah sakit sebelum wafat, sakit lama Nabi, sampai sholat sambil duduk, ya. Terus kemudian sakit panas juga Kanjeng Nabi sering, sampai Kanjeng Nabi ketika sakit itu melebihi sakitnya manusia biasa. Ketika sakit, mau sakit panas, panasnya nemen Kanjeng Nabi, ya. Tapi orang-orang soleh, ya, Kanjeng Nabi ketika ditanya, Kanjeng Nabi panjenengan mendapatkan penyakit seperti ini kok mboten nyuwun waras sehat apa pripun, ya. Jawab Kanjeng Nabi, beliau, ya, orang-orang soleh. Jadi menceritakan orang-orang soleh juga selain Kanjeng Nabi, para nabi dahulu itu ketika mendapat musibah mereka itu senang, mendapatkan cobaan seperti itu senang, seperti senangnya kalian pada kemewahan, dawuh Kanjeng Nabi, ya. Karena yang namanya sakit, penyakit itu bisa bakar maring dosa, agar gelem sabar, ya. Wong sing sabar, sakit sabar iku bakal ngurangi dosa. Seumpama kok sudah tidak punya dosa, maka diberi pahala. Si pahala tersebut tanpa hitungan, ya. Ini Qur'annya kan anak-anak, ya, innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab, ya. Mendapat pahala yang tidak ada hitungannya. Agar pahala sholat, pahala sedekah dan semua itu ada hitungannya, berapa kali lipat, ya. Sholat jamaah dan tidak jamaah ila akhirih itu semua ada hitungannya. Tapi kesabaran tidak ada hitungannya. Dan sabar itu juga salah satu jalan sing mudah untuk masuk surga, ya. Yang Quran kan diceritakan suatu saat para malaikat itu mengunjungi ahli surga, melihat penduduk surga. Terus dawuh malaikat apa? Salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum bima sabartum. Kalian masuk surga bima sabartum, dengan sebab kesabarannya kalian. Seperti itu. Pada karo wong syukur itu istimewa, orang sabar juga istimewa, sama-sama bagus. Tinggal kita ditakdirkan jadi orang apa, orang sing penuh kenikmatan, orang sing penuh cobaan. Ketika dicoba, maka ya sing akeh sabar, ya. Innallaha wallahu yuhibbus sabirin, ya. Gusti Allah itu seneng maring wong sing sabar. Para sahabat Kanjeng Nabi juga banyak yang suka terhadap penyakit, ya. Dan sahabat Imran bin Husain itu 30 tahun punya penyakit aneh dan tidak mau sehat, pengennya sakit terus. Supaya apa? Supaya ya derajatnya ditinggikan, ya. Kemudian
para malaikat juga sering berkunjung kepada beliau saking istimewanya ya. Terus Kanjeng Nabi juga suatu saat pernah Kanjeng Nabi itu suatu saat pernah didatangi oleh seorang wanita. Seorang wanita tersebut sering ayan ngerti ya, ayan itu mumalek ya, mungkin kena penyakit epilepsi, kan sering lagi jagong, lagi melakukan aktivitas, lagi jalan, terus tiba-tiba terserang penyakit tersebut, langsung lempang, muter-muter terus cangkemnya metu cairannya ya, itu sih seperti itu. Orang sadar. Wanita ini kenapa kok sampai jaluk donga maring Kanjeng Nabi, karena ketika beliau iku ayan, ini sahabat ya, sahabat wadon, sahabiyah. Ketika ayan kumat, itu sing mengganggu adalah kan tidak sadar ya, lindung-lindung. Itu auratnya terbuka. Akhirnya jaluk maring Kanjeng Nabi supaya waras karena izin kebuka ketika umat ayah. Terus jawab para Kanjeng Nabi, pengen sehat agar sehat ya sehat, tapi tidak mendapatkan pahalane wong sing sabar. Tapi ketika kamu sabar dengan penyakit maka mendapatkan surga ya, fadilah sing dhuwur sing gede. Terus kemudian si wong wadon tersebut akhirnya ya wis mboten napa-napa Kanjeng Nabi, sing penting tetap nyuwun doa supaya ketika serangan ayan itu datang auratnya tidak terbuka ya. Sama mukminah kan seperti itu ya, izin auratnya terbuka ya. Nabi Ayub itu juga salah satu nabi yang cobaannya besar ya. Beliau aslinya itu orang kaya, Nabi Ayub orang kaya, kemudian semua hartanya habis. Terus aslinya orang sehat, kemudian diberi penyakit ya, penyakitnya mau bibatinihi wa dhahiri, artinya penyakit yang penyakit ada di dalam kulit, tidak sampai menjijikan banget enggak ya. Karena ketika menjijikan banget itu berarti kan ngurangi maring ke kewibawaane para nabi, sedangkan para nabi kan sifat jaize al-aradul basyariyah allati la tu'addi ila naqsin, yang tidak ngurangi maring martabatnya para nabi tersebut. Jadi ketika sekolah kemudian itu pernah krungu cerita Nabi Ayub itu kan, jarene sampai dagingnya hilang kabeh, semua isinya itu ular ya kan. Nah itu cerita Israiliyah ya, cerita sing salah. Jadi kisah seperti itu agak sing salah informasi. Sing benar adalah nih kitab-kitab keterangannya Nabi Ayub itu punya penyakit gatal semacam itu, tapi tidak sampai menjijikan ya. Gatal itu njero di kulit, tapi tetap mengganggu ya, nama penyakit ya pasti mengganggu. Nabi Ayub aslinya sehat, terus punya penyakit. Aslinya beliau punya keluarga yang banyak, punya anak yang banyak, anak-anaknya wafat kabeh ya. Terus kemudian punya teman-teman, saudara-saudara yang bagus-bagus, mereka semua menjauh ya. Kecuali yang tetap setia yaitu istrinya Nabi Ayub, cuman istri dan ada 2 orang lagi ya. 2 orang saudara Nabi Ayub. Itu musibahnya seperti itu. Nabi Ayub sabar ya, sampai tapi Nabi Ayub itu kekurangan ya. Pada saat kena penyakit kan tidak bisa melakukan pekerjaan apapun ya. Termasuk istri Nabi Ayub juga kesulitan mencari pekerjaan karena wong-wong itu ngecap buruk ya,
kepada istri Nabi Ayub karena suaminya kena penyakit begitu ya. Akhirnya istri Nabi Ayub sampai terlambat pulang, dan kemudian ningisor karena ceritanya bahwasanya dipukul. Nabi Ayub akhirnya nadar untuk memukul istrinya sejumlah 100 kali. Sebabnya apa? Sebab kenapa kok istrinya mau dipukul? Ulama khilaf ya, ada sebab, ada yang mengatakan karena terlambat, ada yang mengatakan karena istrinya tersebut menjual rambut di Nabi istrinya tanpa izin Nabi Ayub. Kenapa kok menjual? Karena tidak ada orang yang mau mempekerjakan ya. Sedangkan beliau membutuhkan makan ya. Terus kemudian setelah dalam masa yang lama mendapatkan cobaan seperti itu dalam segala bidang kan cobaannya, dalam hal kesehatan, harta, anak, dan kemudian sahabat semua hilang kabeh ya. Terus kemudian Allah memerintahkan urkut birijlika hadza mughtasalun baridun wasyarab ya. Kemudian ketika Allah berkehendak untuk menyembuhkan Nabi Ayub diperintahkan untuk memukul bumi menggunakan kakinya beliau, dikejok kemudian keluar air tersebut disuruh untuk digunakan mandi dan minum ya. Seketika Nabi Ayub waras, sehat. Terus kemudian yang lain-lain kembali lagi, hartane dan sebagainya. Hartane sangat banyak Nabi Ayub, banyak banget. Tumpukan-tumpukan padi yang ada di rumahnya beliau itu menjadi emas ya, dirubah oleh Allah menjadi emas. Beliau sugih banget. Tapi walaupun seperti itu ya, ketika Nabi Ayub itu sudah kamu mau? Wahabna ya? Wahabna lan paring sapa ingsun lahu kadhe Ayub ahlahu ing keluargane Nabi Ayub, wa mislahum lan sepadane ahlahu mahum ing dalam sertane ahlahu, dengan cara apa? Ahya tegese nguripaken sapa Allah Gusti Allah lahu kadhe Nabi Ayub man ing wong mata kang mati sapa man. Anak-anak yang meninggal tadi, anak Nabi Ayub kan banyak ya, kemudian mati semua tapi dihidupkan lagi oleh Allah. Min auladihi saking pira-pira putrane Nabi Ayub, wa razaqahu lan paring rezeki sapa Allah ing Ayub. Mithlahum ing sepadane aulad. Rahmatan karena dadi nikmat, nikmatan tegese nikmat minna saking kita. Wa dzikra lan dadi pepeling aidatan tegese pepeling liulil albabi kaduwe wong kang anduweni akal, li ashabil uquli tegese kaduwe pira-pira wong kang anduweni akal. Wa khudh lan ngalapa sapa sira biadika kelawan tangan sira dirsan ing sak gegem, satu ikat. Wa utawi dirsan iku hazmatun sak gegem min hasyisin saking suket au qadbanin atawa pang kayu, ranting ya, ranting kayu, pange kayu. Fadrib maka mukula sapa sira bihi kelawan dirsan zaujataka ing bojo wadon sira. Zaujataka ing bojo wadon sira. Wa kana lan ana sapa Nabi Ayub qad halafa iku teman-teman sumpah sapa Nabi Ayub
layat riban nahayak ini bakal mukul sapa Nabi Ayub ing zaujah mukul mi'ata darbatin ing 100 pukulan liptoiha karena kendone zaujah yakni terlambat pulang alaihi ngatasi Nabi Ayub yauman ing dalam siji dina. Ya, Nabi Ayub itu ketika melakukan pekerjaan apapun itu butuh bantuan istrinya karena sedang sakit, mau ke kamar mandi, mau sholat dan sebagainya, itu perlu dibantu oleh istrinya. Kok istrinya datang terlambat? Akhirnya Nabi Ayub kan kesel ya, kesel kemudian sumpah bahwasanya dia akan memukul istrinya 100 kali, tapi kemudian Nabi Ayub melas ya, melas istrinya itu begitu setia kapan dipukul. Tapi di sisi yang lain Nabi Ayub sudah terlanjur sumpah wajib dilaksanakan. Kemudian Allah memberikan solusi ya, solusi ini Fakhudh biyadika dirsan, untuk mengambil 100 ranting kayu yang kecil-kecil, jadikan satu, kemudian dipukulkan 1 kali pukulan. Jadi tidak terlalu sakit dan sudah mencukupi nadari ya, sumpah ini. Wala tahnas lan ajan nerjang sumpah sapa sira. Bidar kidor biha kelawan ninggal mukul si zaujah fa akhadha maka ngalap sapa Nabi Ayub mi'ata udin ing 100 kayu ranting mau minal idkhiri saking idkhir au ghairihi atau liyane idkhir iku artine alang-alang. Terus qadarabaha mangga mukul sapa Nabi Ayub ing zaujah bihi kelawan ud darbatan kelawan pukulan wahidatan kang siji. Inna wajadnahu sabiran. Inna suningsun wajadnahu iku nemu sapa ingsun ing Ayub sabiron ing wong kang sabiron hale sabar. Sabiron hale sabar ya, sabar dalam penyakit artinya tidak sambat-sambat terus-terusan, tidak menyalahkan Gusti Allah dan sebagainya. Itu namanya sabiron. Orang sampai melakukan kemaksiatan ya, dengan sebab adanya penyakit tersebut. Angger wong kok ketika sakit ngersula itu macam-macam ya.
Rasulullah sing sifatnya iku membutuhkan pertolongan tidak apa-apa ya. Ini sakit, ngomongin dokter ini sakit ya karena memang membutuhkan pertolongan. Terus juga wong ngerintih ketika sakit juga dibagi macam-macam. Ana sing haram, ana yang tidak. Ketika ngerintih tersebut ngerintih yang karena nyalahkan Gusti Allah ya, seakan-akan orang terima, maka itu hukumnya haram. Tapi ketika ngerintih tersebut itu bisa mengurangi sakit deh ya. Kadang kan mau ngerintih kesakitan itu refleks bisa mengurangi penyakit sakit, rasa sakit, maka tidak apa-apa. Tapi sebaiknya ya orang rintih ya, kecuali ketika butuh pertolongan. Ni'mal abdu iku sabagus-baguse kaula Ayub utawi Nabi Ayub. Innahu suhune Nabi Ayub iku awabun akeh balike, raja'un tegese akeh balike ilallah taala maring Allah taala. Wadhkur ibadana Ibrahim. Wadhkur lan nutura sapa sira. Ya, ceritakanlah, ingatlah ya. Ibadana ing pira-pira kaula ingsun Ibrahim rupane Nabi Ibrahim, wa Ishaq lan Nabi Ishaq, wa Yaqub lan Nabi Yaqub. Ya, jadi Nabi Ibrahim punya putra namanya Nabi Ishaq. Nabi Ishaq punya putra namanya Nabi Yaqub. Ulil aidi kang anduweni pira-pira kuatan, ashabil kuat tegese kang anduweni kekuatan fil ibadati dalam ibadah. Wal absari lan pira-pira peninggal, ail basairi tegese pira-pira peninggal fiddin ing dalam agama, wa fi qiraatin lan ing dalam siji qiraah abduna utawi lafaz abduna ya. Wadhkur abdana kudu ibad. Wa Ibrahim utawi Ibrahim iku bayanun jelasaken lahu kadue abduna. Wa ma utawi perkara lafaz ba'dahu kang ing dalam sawise Ibrahim yakni lafaz Ishaq Yaqub Atfun iku den atafaken ala abdina ing atase lafaz abdina. Inna akhlasnahum bi khalisatin hiya dzikrudar. Inna suningsun akhlasnahum iku paring ikhlas sapa ingsun ing Ibrahim bi khalisatin kelawan keikhlasan. Hiya kang uti khalisa iku dzikrudar eling maring akhirat. Dzikrudar iku eling akhirat. Tu dzikrudar eling akhirat. Al akhiratu tegese akhirat. Al akhirati tegese akhirat ay dzikriha tegese eling akhirat, wal amal lan nglakokaken, wal amala lan ing nglakokaken laha lan amal ya laha kadue akhirat. Wa fi qiraatin lan ing dalem siji qiraah bil idhofati kelawan idhofah dan mudhofakan. Wa hiya utawi idhofah iku lil bayan kadue makna bayan penjelasan. Wa innahum lan stuhune Ibrahim Ishaq lan Yaqub indana ing dalem munggu ingsun iku laminal mustafaini saking yaktine iku saking wong kang den pilih al muhtara ini tegese kang den pilih al akhyar kang bagus-bagus jamu khairin jame lafal khairin bitasydidi kelawan tasydid. Wadhkur Ismaila wadhkur lan nutura sapa sira
elinga sapa sira Ismail ing Ismail Nabi Ismail wal Yasa'a lan Nabi Ilyasa wa utai Ilyasa iku nabiyun nabi walamu utai lam iku zaidatun lam zaidah wadzal kifli lam dzul kifli uktulifa den sulayaken apa fi nubuwatihi ing dalem dadi nabine dzal kifli lila dan ucapaken kenapa kok diarani dzal kifli kafala iku nanggung sapa dzal kifli mi'ata nabiyin ing 100 nabi faru kang pada melayu ya kabur sapa Salomo mi'ata nabi ilahi maring nabi Zulkifli minal qatli saking den pateni wa kulun utai sakabehane ai kuluhum tegese sakabehane para anbiya iku minal akhyar saking pira-pira wong kang bagus jamu khairin tegese khairin jabae lafaz khairin bitaskili kelawan den waca tasydid hadza utai iki perkara iku zikrun penuturan lahu kadue anbiya bisanai kelawan pengalem al jamili kang bagus guna ing dalam kene panggonan wa innalil muttaqina sune iku kadue pira-pira wong kang takwa asyamilina kang mengku lahum kadue anbiya lahusna ma'abin yaktine baguse panggonan balik marji'un tegese panggonan balik fil akhirati ing dalam akhirat fil akhirati ing dalam akhirat jannati adnin rupane swarga adn badalun iku dadi badal awat bayanin atawa atau bayan li husna ma'ab kadue lafaz husna ma'ab mufattahatan haladin buka lahum kadue anbiya opal abwabu piro-piro lawang opal abwabu piro-piro lawang minha saking jannat muttaqina halal muttaqina hale leyeh-leyeh nyantai-nyantai ya tidur-tiduran fiha ing dalam jannat adnin al araiki ngatasi pira-pira ranjang yatauna hale pada nyuwun sapa anbiya fiha ing dalam jannat bifakihatin kelawan buah-buahan kathiratin kang akeh wa syarabin lan inuman wa indahum lan iku kadue anbiya qasiratut tarfi utawi pira-pira widadari habisatul aini maksud artinya qasirata ini secara lafal habisatul aini iku pira-pira wadon kang termripate ala azwajihinna ing atase pira-pira bojone qasirat jadi bidadari yang hanya melihat suaminya saja tidak melihat laki-laki lain penduduk swarga yang lain atrabun kang sak pantat umure sama asnanuna tegese utawi pira-pira umure qasirat wahidatun iku siji wahya utawi qasirat iku banatu salasin wa salasina wong wadon umur 33 apane saatan taune
utawi atsrof iku jam'u ir anggone kasrah jam'il lafadz hadza ma tu'adun wallahu